Haleluya, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta e n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, gumrawng shara n nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai. Titu laika daw kaba 3 kaji 5 hte 6 hta e, anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, shi a matsan dum ai chyeju majaw she, bai shangai lam hte seng ai kashin kamun kau ya ai hte, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai, chyoi pra ai Wenyi e, myit ningnan galai ya ai hte e, shi anhte hpe hkye hkrang la mi ai. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga. Dai ni, anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe shagrit shanem ai hte asak hkrung na matu sharawng awng ai re. Shi galaw ya ai chyeju hpe anhte kabu gara hkam la nna, gumrawng gumtawng ai myit hte n re ai sha, shagrit shanem ai kabu gara ai chyeju dum ai myit hte sak hkrung nga na matu, dai ni Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Dai gaw ndai mungga hta tsun ai, anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai, anhte hkye hkrang la lu ai gaw, anhte dinghpring ai majaw n re. Anhte grai shakut jin ai majaw n re ai. Anhte galaw ai mai kaja ai amu magam bungli ni a majaw n re ai. Karai Kasang a n gaw n wai ai tsawra myit, chyeju san san hte anhte gaw Karai Kasang a kasha tai lu re. Shi a matsan dum chyeju majaw, shi a matsan dum ai chyeju majaw sha, anhte gaw bai shangai ai, ngu ai, bai jasan jaseng ai, kashin kamun ai lam anhte hkrum ai re. Yubak hte rau matsa shabat rai taw nga sai anhte hpe e, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi a sai hte anhte hpe kashin kau ya sai re. Dai ni anhte hta hpa gumrawng na shara n nga ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni grai gumrawng chye ai. Anhte, nanhte, anhte gaw dai hku, nanhte gaw dai hku nga na, anhte gaw shada da, shingjawng chye, gumrawng chye. Anhte ni gara nawku hpung gaw mi nga nga, anhte kadai mi rai yang rai da u ga, anhte gaw gumrawng na shara n nga ai. Anhte gade lu yang lu u ga, anhte gade matsan yang matsan u ga, anhte hta e gumrawng na lam hpa n nga ai. Hpa majaw, anhte yawng mahkra gaw Karai Kasang a chyeju kata gaw nga taw ai majaw re. Lam yawng mahkra Karai Kasang a chyeju kata gaw sha re. Dai majaw anhte hkye hkrang la lu ai, anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai mung, Karai Kasang a chyeju san san sha re. Dai majaw anhte gaw gumrawng na lam hpa n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai gumrawng gumtawng ai myit n rawng ai sha, dai Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw Karai Kasang a kasha tai lu sai hte maren, ndai lam hpe myit dum let, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte e, anhte shada da, shagrit shanem ai, shada tsawra ai hte rau asak hkrung na matu re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, anhte ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai, chyoi pra ai Wenyi e. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, gumrawng gumtawng ai lam n nga ai sha, dai chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a up hkang ai kata hta e, myit masin ningnan galai shai nna, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hta hkawm sa wa na matu re. Myit masin ningnan galai shai ra ai, dai ni anhte na asak hkrun lam hta. Hkye hkrang la lu sai, Karai Kasang a kasha rai sai nga timung, anhte myit masin n galai shai yang, kaman sha re. Dai majaw anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai myit masin ningnan galai shai nna, dai hkye hkrang la ai chyeju hta e kabu gara let, hkam sharang let, shagrit shanem ai hte tsawra ai myit hta anhte asak hkrung na matu re ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte asak hkrun lam hpe e myit yu ga, dai ni ngai ndai ahkying aten du hkra, ngai Hkristan tai nga ai. Nye a myit masin myit masa ni ningnan galai shai sai i? Hkye hkrang la hkrum sai nga yang, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra ningnan galai shai wa ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkumhkrang myit masin wenyi yawng mahkra kaw na anhte hpe hkye la ai. Dai majaw hkumhkrang mung anhte galai shai wa ra ai zawn, myit masin hta mung anhte galai shai wa ra ai. Wenyi hta mung galai shai ai ngu asak hkrung ai lam nga wa ra ai. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte kadai mung gumrawng gumtawng ai myit n nga ai sha, dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang jaw ya ai myit masin ningnan hpe hkam la let, shada da langai hte langai tsawra nna, shada da langai hte langai manu shadan let, anhte shada da tsawra let, dai hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte shadan shadawng ai ni tai ga, hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte sakse hkam ai ni tai ga. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte ndai hkye hkrang la chyeju hpe anhte shakut na lu ai n re. Kamsham ai a marang hta chyeju san san anhte lu ai re majaw gaw, ndai hkye hkrang la ai chyeju hpe masha ni mung lu la u ga, myit masin ningnan galai shai nna, dai Madu a up hkang ai kata hta asak hkrung let, dai tsawra myit ngu ai hkye hkrang la lam hpe e ginlen ai ni anhte rai ga, ngu na, dai ni mungga hte e ndram mi n-gun jaw ai mungga hkam la sai ni yawng mahkra hte mung, gumrawng gumtawng ai myit n rawng ai sha, shagrit shanem ai, hkam sharang ai tsawra ai myit hte myit masin ningnan galai shai nna asak hkrun lam hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai ni anhte rai ga, ngu na, yawng hpe mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga.